Nou repran le deba. Laparol pou Onorab Hoareau. Mersi, Mister Speaker. Bonzour, Mister Speaker. Bonzour tou dimoun alekout. Msye Speaker, sa Bill ki lider parti minoriter inn amene ozordi bomatin, pe demann gouvernman pou retourn sertin provizion lalwa Public Persons Act 2016 ki ti'n gagn retire dan lamannman an Septanm 2021. Sa lamannman 2021 ti osi transfer responsabilite sou le custodian sa lalwa, Declaration of Assets, Liabilities and Business Interests, anba Komisyon Anti-Koripsion, anliny avek bann travay pou amenn plis lefikasite dan gouvernman. Msye Speaker, bien o komansman, ler mo'nn vwar sa proze de lwa, mo bizin kestionn vre lintansion lider lopozision, lider minoriter, pou amenn enn tel lamannman avek konesans ki nou'nn fer lamannman pou retir mem provizion dan lalwa Public Persons an 2021, pou plizier rezon ki reste valid e relevan ozordi, merkredi le 16 avril 2025. Mo krwar ki lider minoriter pe zis rod enn loportinite pou fer politik bon marse, parey son labitid, e pe esey rod relevans e latansion atraver enn size sansasionel. Me nou lor sa kote latab, nou'nn fini dir ki there's no turning back. Sa, mo bizin fer zot mazinn bien. Msye Speaker, enn ler ou a krwar ki lider lopozision inn sitan epize mantalman, pa kone ki direksion li pou ale e pa tro kone ki fason li pou fer fas avek sa gro laont e lafreyer perdi eleksion an Septanm, alor inn sey anpandan lor enn politik popiler e sansasionel. Mo krwar ki tro souvan nou'nn rapel li ki, koman lider lopozision, pep Seselwa i ekspekte enn pli bon travay avek li pou sa lapey, sa gro lapey ki pe gagne. Alor, inn zis vinn avek enn proze de lwa mal fagote pou li vinn bat avek nou. La, li dir li ape fer enn bon travay. Li pran enn dimoun ki swa deranze mantalman oubien pa vreman. Onorab, deranze mantalman, li enn term derogatwar. Evite, silvouple. Anou gard respe dan manier nou adres kamarad Lasanble. Mersi, Msye Speaker, mo ava ekout ou konsey. Me li pran enn dimoun ki enn tipe pa tro tro annord, ki napa vreman boukou pou fer, pou li amenn enn lamannman koumsa, pou li vinn amenn enn lamannman ki nou'nn fini pronons nou lor nou pozision lor sa size depi 2021. Msye Speaker, dapre proze de lwa ki lider minoriter inn amene, dan definision member of immediate family, i le ki konzwin, zanfan biolozik e adoptif ki pa anba 18 an, oubien mem ki si li pli vie, me li pe gagn enn sipor sorti kot sa public person, pou bizin al deklar zot bien. Zis dan enn stretch of imagination, Msye Speaker, ou bizin realize pou dir sa pratik i enn pratik ki vreman difisil e pa tro lozik. Premierman, i ena boukou public persons ki ena zanfan ki andeor pei. I ena ki zanfan petet i ena plis ki 30 an, e petet inn marye, zot ena zot prop fami, e zot pe viv zot prop lavi. I ena zanfan ki osi napa bon relasion avek zot paran petet, mem si zot ena sertin sipor atraver fami, par exanp, par dan bann bien familial, oubien zot shareholders dan sertin lakonpagni ki anglob sa public person osi ladan. Alor, eski eski kapav dir nou ki fason ou pou kapav gagn akse avek serten linformasion, parey payslip sa dimoun, oubien bann detay biznes ki sa dimoun i ena, e so bann lezot asset? Si i kapav donn nou enn mekanism ki kapav servi pou gagn akse avek sa bann kiksoz ki otrefwa i kapav tre difisil pou gagn akse avek. Akoz ki letrenn zanfan ou mem spouse, parey nou dir konzwin, dan enn deklarasion son bien, ki napa nanye pou fer avek desizion sa dimoun pou li vinn en public person? Eski sa pa pou dekouraz serten dimoun pou antre dan politik oubien pou antre, pou vinn en public person, pou dekouraz dimoun pou vinn minis, pou dekouraz dimoun pou pran en pos konstitisionel? Si zot pa anvi donn ou zot payslip, eski ou pou ale, ou pou al trangle zot? Ki fason ou pou kapav kone ki kantite sa bann detay ki li pe rode, ki fason ou pou kapav kone si ou pa gagn akse avek fasilman? E Msye Speaker, nou'nn vwar e tande en bon pe public person dan lepok Parti Inik, apre Parti Lepep, ki'nn sivre, zame zot inn met zot larzan vole lor zot zanfan zot. Zot inn plito swazir bann zanmi. Ou'nn kapav tande petet, ena bann lakonpagnin parey Alga Gressou, ki ti gagn forme, e larzan ti gagn mete ladan, laferm ti gagn aste Lostrali, lotel ti gagn aste partou Singapour, e manier mo konpran, Alga Gressou i en akronim pou Albert, Gaëtan, Grégoire e Souni. Sa se bann zanmi ki'nn gagn mete dan enn lakonpagnin, zis pou kapav siphon larzan Leta. Msye Speaker, ziska ozordi, dan ka koripsion, zame, zame ki nou'nn tann okenn ka ki'nn gagn amene devan lor ladministrasion LDS. Alor, anou serye nou inpe, anou vinn avek bann statistik. Si ena kiksoz ki'nn sanze, fer nou kone. Msye Speaker, mo ti a kontan remet devan piblik serten rezon prinsipal ki Vis Prezidan ti amene ler ti retir sa morso lalwa, the Public Persons Act, an Septanm 2021. Mo quote, "Avek lamannman dan lalwa anti-koripsion 2016, ki ti gagn fer sa lannen par Act 19 2021, ki Prezidan ti aprouve an Avril 2021, lofis Komisioner Komision Anti-Konstitision, sorry, Anti-Koripsion, ti gagn kree e komisioner ti diriz sa komision. Pou nou kapav inplimant sa desizion Prezidan, nou pe propoze ki amenn lamannman avek Public Persons Act 2016 e transfer responsabilite sa komisioner apwinte anba lalwa a Komision Anti-Koripsion e propoz serten lamannman konsekan." Msye Speaker, an examinan propozision e sa lalwa, nou trouv li neseser pou nou aport serten modifikasion adisionel avek sa lalwa. Gouvernman, i pe propoze pou retir sa lobligasion pou en public person soumet enn deklarasion an relasion ek son konzwin e enn manm imedia son fami. Nou'nn santi ki avek promilgasion sa lalwa e bann amannman ki'nn gagn fer resaman pou ranforsi zot lefikasite dan relasion avek koripsion e blansisaz larzan, sa lobligasion pou enn public person deklar enn bien deklar bien konzwin e manm son fami e media, inn perdi son rezondet. E sa, nou ti gagn fer rekonet par Onorab Lemiel ler ti koze. Me sa ki Onorab Lemiel pa'nn dir, li pa'nn al pli devan pou lir sa bout. Les mwa sit detrwa bann lalwa ki'nn sanze e ki'nn vinn pli modern. Sa nouvo Anti-Money Laundering and Countering of Financing of Terrorism Act. Deziem, Prevention of Terrorism Act. Trwaziem, Beneficial Ownership Act, ki obliz dimoun ki ena propriete benefisier sertin bien, parey par ou aksion dan bann antite, pou deklar zot bann lintere benefisier, mem si zot pa'nn anrezistre dan rezis sa bann antite. Proceeds of Crime Civil Confiscation Act, ki ti gagn servi pou konfiske bann bien bann dimoun ki'nn aste atraver komision bann lofans, sa ki nou apel criminal conduct, parey bann pratik koripsion. Anti-Corruption Act, ki zot inn fek pase, e lamannman, inn ena enn de lamannman ladan ki ena provizion pou komision fer lanket e pran bann aksion pou konfiske bann bien ki enn dimoun i ena e ki son valer i pa reflekte abilite sa dimoun pou kapav aste sa e gagn sa bann reveni san lexplikasion satisfezan lor sa bann akizision, lor sa bann akizision. Anefe, apre Public Persons Declaration of Assets, Liabilities and Business Interest Act 2016 ti antre an viger, bann lalwa ki mo fek nome ti gagn pase oubien amande pou rann zot pli efikas, pou zot kapav donn lanket kot en public person i kapav pe komet enn akt ou lofans pou anrisi son patrimwann malapropo e konfiskasion sa bann bien ou larzan. Sa proze de lwa i obliz Komisioner Anti-Koripsion pou soumet avek Prezidan enn kopi e Lasanble Nasional e Atorni Zeneral enn rapor aniel lor lexersis fonksion komisioner anba sa lalwa. Mo enn sa kout. Sa ki montre nou? I montre nou pou dir i ena ase gardfou, i ena ase lalwa ki'nn gagn pase ant 2016 a 2021, ki fer ki tou sa bann aksion koripsion ki posibilite kapav gagn komet par enn public person, i kapav gagn tackle, i kapav gagn deal avek. Mr Speaker, eski Leader Lopozision pandan 2021 e 2025 inn kapav vinn avek okenn statistik pou montre nou si vreman sa loophole ki swadizan li pe vinn reranpli, inn amenn okenn ka devan Komision Konstitisionel, Komision Anti-Koripsion, pou kapav substantiate sa largiman pou dir nou bizin retourn sa lalwa parey ti ete? Onorab Lemiel inn fer nou remarke pou dir, i krwar pou dir, ozordi zour, i ena bann assets, bann lakaz ki anba non zanfan bann minis oubien prezidan, Eden Island. E inn dir nou koumsa, inn kestionn sa bann kiksoz. Me si ou santi pou dir ena okenn ka koripsion, eski ou pa kapav servi sa bann diferan lalwa ki nou'nn koz lor la pou amenn en ka devan Anti-Koripsion? Si ou pa fer li, savedir ou coward, oubien swa ou osi ou pe condone sa kalite aksion. Mwa, mo pe challenge ou, Onorab Lemiel. Amenn enn kes devan Komision Antikoripsion pou dir kote ou krwar sa bann larzan, sa bann lakaz, si ou krwar pou dir sa bann lakaz inn gagn aste par larzan malapropo, amenn enn kes devan, fer linvestigasion, nou a vwar. Akoz si ou pa fer, ou pe zis profit letan ki ou gagn mikro pou ou kapav balbise. Msye Speaker, mwa mo kone e mo satisfe ki i ena sifizaman lalwa pou deal avek koripsion. Msye Speaker, mem ozordi nou ena enn nouvo lalwa ki pe al rantre biento, ki apel Whistleblowers Act, ki pou anba Custodian Ombudsman, ki pou deal avek bann dimoun ki kapav gagn proteksion pou si zot vini, zot vinn dir enn kiksoz, zot vinn amenn enn konplint devan, komkwa ki ena enn serten ka koripsion pe arive. Alor, mo krwar pou dir ena sifizaman lalwa, e mem bann ki pe gagn travay lor la, e nou pe dir ki there is no turning back. Msye Speaker, ozordi zour nou ena FCIU, nou ena FIU, ki kapav, anba lalwa POCA, initiate serten investigation e fer sir ki okenn ka kot nou santi pou dir larzan pe gagn launder, oubien larzan pe gagn servi pou gagn transfer pou okenn lezot ka ki parey teroris, pou finans teroris, oubien pou finans lezot kiksoz ki kont lalwa, drog, ensidswit. Tousala i kapav gagn fer anba lalwa POCA e FCIU i kapav amenn enn linvestigasion e fer sir ki sa bann kiksoz i gagn deal avek. Antikoripsion, parey mo'nn dir, i enn lot laveni ki nou kapav servi si nou ena okenn rapor oubien okenn soupson ki nou panse i ena serten levidans ki nou kapav trouve, e nou kapav amenn li devan avek Madam May de Silva, i ava pran sa bann ka e deal avek. Anba access of information, ou kapav gagn okenn linformasion ki ou bizin dan sa pei. Alor, pa vinn fer nou krwar pou dir zot pa kapav, oubien sel lalwa ki existe an se moman, se lalwa Public Declaration of Asset pou nou kapav tackle okenn ka koripsion dan pei. Akoz nou, nou pa krwar ladan, nou krwar pou dir ena ase mekanizm an plas pou kapav deal avek okenn ka koripsion ki ena dan pei. Msye Speaker, an konklizion, mo le fer remarke ki pozision Sesel lor lindex latransparans inn vinn enn pozision ki pli for ki zame. Nou'nn gagn nou 72 pwin lor 100 an 2024. E sa i enn pozision ki nou'nn mont pli o posib ziska prezan. Fer remarke ki an 2004, nou pozision ti 55.7 pwin e nou ti gagn enn record low an 2006 kot ti zis 36 pwin. So alor, nou kapav dir pou dir nou'nn fer kantite travay lor kote latransparans, lor kote pou amenn bann lalwa ki morde, bann lalwa ki vreman permet okenn dimoun ki anvi konn okenn kiksoz, okenn linformasion atraver access to information, i kapav servi pou konn linformasion. E si i ena soupson pou kapav amenn enn ka devan, tousala i kapav gagn fer. Msye Speaker, avek sa, mo pa pou siport sa lalwa, akoz mo krwar pou dir sa lalwa i enn lalwa ki, parey mo'nn dir, inn mal fagote, inn mal gagn drese, e i ena zis enn motif ladan, enn motif politik, se zis pou fer politik, la kouma eleksion pe vini, pou sey fer krwar pou dir napa latransparans dan sistem ki an plas, sistem gouvernans LDS, pou sey fer krwar ki gouvernman bann manm gouvernman pe sey kasiet larzan elsewhere, e sa se zis zot lintansion, me selman i zis bann parol vid, parski zot pa kapav ziska prezan amenn okenn ka devan antikoripsion pou fer ki nou kapav dir pou dir vreman i ena enn nesesite pou remet an plas tou sa bann morso lalwa ki nou'nn retire. Mersi. Mersi, Onorab. Mo rapel bann manm pou adres Speaker, silvouple, e pa kamarad. Onorab Boris ena laparol. Mersi, Mr Speaker. Mr Speaker, tou mo bann koleg MNAs, bonzour. Mr Speaker, sa lalwa ki Lider Lopozision minoriter inn anmennen ozordi pou amande, i vreman iresponsab. I montre nou ki sa lider i napa nanye pou fer. Alor, ou letan ou lir lor la, enn problem menm. Non, be mwa, sa pe donn mwa enpe problem. Non, Mr Speaker, mo gagn enn ti problem avek mo laptop. Wi, ou a espere, wi. Alor, i reve ki i bezwen al dan en politik bonmarse, akoz i pa ti amenn sa lalwa pli boner, akoz eleksion pe vini, e i krwar ki lepep Seselwa pou ekout li, mem si sa lalwa ti la avan 2021. Konbien zot ki ti deklar zot assets? Ki mannyer ti kontigne annan koripsion dan parti ki ti o pouvwar avan sa? Zis annou get rapor TRNUC e lepep Seselwa i ava konnen. Later vole, larzan par bilyon ki'n gagn vole, oli zot sa bann dimoun? Kote zot ete? Mr Speaker, lalwa mannyer i ete oparavan, mem parey inn gagn dir bomatin, wi, Mr Speaker, avan zot inn tro abiz lor lasier sa pep par zot bann fam ek zanfan ek pros, mem galan. Me ozordi, depi LDS inn pran pouvwar, Mr Speaker, eski LOTO dan son repons i kapav dir konbien ka ki'n anrezistre kont bann zofisie gouvernman ozordi ouswa manm Lasanble? Ozordi, si Lider Lopozision pa kapav fer sa, i vedir i pe vinn fer bann politik bonmarse ki'nn expire zis akoz zot gagn dir zot pares. Mr Speaker, dan lespri pou ankouraz plis zenn pou zwenn sa profesion nob ek bann lezot defi sa louvraz i anmennen limem, ek letan nou pou napa politisien. Akoz tou politisien i gagn trete voler, i corrupt, i malzer larzan lepep, etsetera. Zis akoz dan lepase, SPPF, SPUP e la US inn tro donn bal dan nou larzan, Mr Speaker. Konbien nou dan sa Lasanble ki nou mari ouswa nou fam ki pare pou donn zot nimero kont labank, ouswa lezot son assets? Mem nou zanfan, espesialman ler zot inn marye e annan zot prop fami, zot prop lakour. Mr Speaker, Nou bezwin ena respe avek drwa nou pros, kot i konsern nou fam, nou mari, ouswa nou zanfan, e mem nou ti zanfan ki ankor pe etidie, akoz ler nou ti swazir pou al dan politik, i pa neseserman ki nou mari, nou fam, ouswa nou zanfan i sivre nou lepa avek nou, i sivre nou lepa avek nou. Alor, fode pa ki nou inkli zot ladan. I mo desizion pou al dan politik. E piblik la deor fode konpran sa bien. E pa les politik bonmarse vinn anbloui zot. Avek sa gouvernman, napa nanye pou kasiet. Si i ena okenn kiksoz oubien okenn koripsion ki mwa Onorab Porice pe fer, Mr Speaker, i ena plizier lazans dan nou Sesel ki kapav aprose e zot osi kapav amenn kot sa famous ACCS. Mwa, mo pa krwar nou bezwin repeal sa lalwa, akoz nou gouvernman LDS inn amenn sa plizier lazans pou kontign swiv lalwa e napa personn ki par lao lalwa. Loter sa lamannman, i konn tre bien larealite lavi koumela. Me zis lider lopozision, i anvi pou fer politik bonmarse e i santi ki nepli ena okenn promes ankor pou bat latet so bann siporter US oubien lepep Seselwa. I pe rod lipou lor enn latet ki napa seve ouswa swa. Nou dan gouvernman LDS, nou anvi bouz devan, travay i ena pou fer dan sa pei, dan sa pei Sesel, mem dan Lasanble, e nou pa anvi retourn anaryer pou gaspiy letan zis parey lider lopozision i anvi nou fer. Lepep Seselwa i deryer nou pou nou kontign fer sa bon travay pou amenn nou pei pli devan ankor, zis parey nou'nn fer pandan sa 4 an edmi ki nou'nn la dan gouvernman, kot Seselwa ti fer enn bon swa an 2020. Mr Speaker, larealite i la. Zis parey laplipar pei internasional pe vreman apresie Sesel e vreman kontan ki mannyer Prezidan Wavel Ramkalawan avek son lekip pe diriz nou ti pei. E osi pe revwar bann lalwa ki'nn la pandan lansien epok. E se sa ki nou'nn fer depi 2020. Lider lopozision minoriter, i konn sa tre bien, Mr Speaker, me i pe fer nou krwar lizour pou aswar. I ena boukou nou la dan sa Lasanble, sirtou lor kote US, pa pe kapav apros zot fam, zot mari, ouswa zot zanfan pou demann zot kont labank ouswa assets ki zot ena. Zis zot pe fer krwar e zot pe zis anval lakras dousman, dousman pou fer plezir zot swadizan zot dirizan ki nanye fer, nanye fer, ki pa kone ki anvi amene dan sa Lasanble. E konbien zot dan lopozision minoriter ki'nn deklar zot assets, Mr Speaker? Mwa, mo pa krwar dan retourn anaryer, mo pa krwar dan retourn sa lalwa parey ti ete 5 an pase. Akoz la nou pe bouz devan e nou pa anvi retourn anaryer parey kanmaron. Zis parey lider minoriter, lider lopozision minoriter inn toultan dir dan sa Lasanble ki LDS i parey kanmaron, san realize, Mr Speaker, ki zot dan lopozision minoriter ki'nn vinn parey kanmaron, parski zot pe retourn an aryer avek travay ki nou, nou'nn fini fer. E nou pe dir zot, no turning back. Mr Speaker, ler zot krwar zot pe mazinn vinn bat latet lepep avek bann mansonz, nou, nou pe dir ek lepep Seselwa, pa ekout sa bann mansonz, anou rod solision e anou amenn nou kontribision pozitivman pou byenet nou pep Seselwa. Gouvernman LDS napa letan avek negativite. Nou annan boukou lokipasion e nou anvi war nouvo kiksoz dan nou ti pei Sesel, sirtou nou Seselwa. Si Lider Lopozision ek son parti minoriter US, zot krwar zot pe vinn met baraz ouswa retar dan nou semin, no way, Mr Speaker. Prezidan Wavel Ramkalawan avek son lekip ladministrasion, inkli noumem koman manm Lasanble LDS, nou pa pou zame les tonbe sa ki nou'nn fer pandan sa 4 an edmi. Nou'nn fer boukou e nou pa'nn kasiet nanye. Mo zis fer lopozision minoriter konnen ki Bondie inn avoy son serviter kalifie avek enn lekip solid pou diriz nou pei Sesel. E i pa pou zame les bann fouter dezord ki parey kanmaron vinn diriz sa pei Sesel. Pou amenn enn tel lamannman parey, ou bizin amenn omwin de trwa aksion ki'nn arive pandan sa 4 an edmi, ouswa annan kek koripsion ki ou'nn annan levidans pandan sa bann lannen. Enn kestion mo ti a kontan demann loter sa lamannman, se ki si i annan okenn sarz koripsion, malzer larzan piblik, sa ki nou dir taxpayers' money parey i abitie dir, ki enn manm exekitif oubien enn manm Lasanble inn fer pandan sa 4 an edmi, apre ki sa lalwa ti'n pase 2021, si napa, akfer nou bizin sanz sa lalwa? Zis ou'nn la pou fer repetision, koumsi Lasanble napa lezot travay pou fer, zis vinn ekout bann mansonz e kontign fer politik bonmarse e fer lepep krwar ki annan problem grav dan nou pei. Kan sa ler, sa lider napa nanye pou dir ouswa nanye pou fer. Mwa, mo annan sa pou dir, se les nou gouvernman travay, aret fatig nou, akoz nou pa pou zame les tonbe e nou pou kit li lamem pou fer plis progre e pou amenn sa Sesel pli devan, avek enn pli zoli vizaz, zis parey mo zoli distrik Baie Ste Anne. E mo pou zis fer lopozision minoriter konnen ki Seselwa inn fini dir 2025, no turning back, LDS Sesel. Sorry, Lider Lopozision minoriter, mo pou vot kont sa lamannman, sa lalwa ki ou'nn amenn, akoz sa lalwa i bien parey i ete. Mersi, Mr Speaker. Mersi, Onorab. Onorab Romain, ou ena laparol. Mersi, Mr Speaker. Bonzour tou koleg onorab, bonzour tou dimoun alekout. Mr Speaker, zis avan mo komanse, mo ti a kontan zis dir, lot kote latab, zot koz boukou, boukou. Si zot santi ena okenn kiksoz anvi ki nou vinn manm Lasanble tou, mwa koman enn manm Lasanble, si zot santi ena kiksoz ki zot doute lor mwa, mo donn zot permision, go ahead, fer linvestigasion, aret perdi letan Lasanble. Mersi, Mr Speaker. Mr Speaker, mo ti a kontan osi met devan enn de konsern lor lamannman ki pe gagn propoze, sirtou pou met kondision kot bann zofisie piblik bizin osi deklar bien zot manm fami oubien zot pros. Anou pa bliye, Mr Speaker, ki an 2021, sa Lasanble ti aprouve pou retir sa lobligasion dan lalwa lor bann spouse e zanfan pou sertin bann zofisie piblik, akoz nou ti vwar ki bann lezot lalwa ki ti anplas a sa letan ti sifi e pa ti neseser pou annan enn tel lobligasion ki ti pou initil. Dan dot mo, sa Lasanble ti aprouve pou retir bann baryer ki pa ti neseser, e la ozordi nou vwar nou pe fer fas ek enn lopozision ki pe vinn redemann Lasanble pou retourn anaryer ankor e fer kiksoz pli konplike. Mr Speaker, mo pe sey konpran ki zot lintansion par deryer sa lamannman ki zot pe amene ozordi. Me avek tou respe, Mr Speaker, mo pa pe vwar li pe amenn okenn merit. Mr Speaker, sistem aktiel ki nou annan, ki annan dan Sesel la, i ase e i sifizan pou asir latransparans ki nou pe demande ozordi. An 2021, Lasanble ti amenn lalwa pou retir lobligasion pou bann fami bann zofisie piblik fer deklarasion finansiel pou zot bien ou zot bann det. Sa desizion ki Lasanble ti pran ti baze lor lefe ki bann lalwa ki ti'n gagn met anplas, parey Anti-Money Laundering, Proceeds of Crime, Beneficial Ownership Act, ti vinn kouma bann zouti ki osi kapav gagn servi pou detekte si sa bann zofisie pe azir dan enn fason dezonet. Mr Speaker, anplis ki sa, nou kone ki Komision Antikoripsion anba lalwa, i annan enn gran pouvwar pou fer linvestigasion lor okenn zofisie ki santi ki'nn gagn bann bien malapropo. Lexistans sa bann lalwa ti pe montre ki pa ti neseser pou met enn fardo siplimanter lor fami bann zofisie piblik pou al demann zot pou deklar zot bien. Mr Speaker, akoz dan sa lanvironnman legal ki nou annan ozordi, i pa zis enn kiksoz ki'nn vinn initil, me inn vinn enn fardo pou sa bann dimoun. Se sa rezon akoz lalwa an 2021 ti gagn amande. Sa ki inportan pou fer remarke, Mr Speaker, pandan sa 4 an edmi anba gouvernman LDS, kot sa lamannman ti gagn fer, ki ti gagn fer, eski inn annan okenn zofisie piblik ki ti gagn trouve koupab pou kasiet zot bien atraver zot pos? Larepons se non, Mr Speaker. Par kont, Mr Speaker, nou tou nou kone ki ena enn dokiman ki ti pe gagn sirkile, kot lider sa parti ti aste enn bout later an Zanvie 2016. E nou tou nou kone ti pey 35,000 roupi, 340 roupi. Sa ti an Zanvie 2016, be an Fevriye, li ti vann sa mem bout later. E sa mo pe fer resorti, Mr Speaker, ti later Leta. Kot li ti vann 1.8 milion roupi. E inn fer enn profi par lao 1.8 milion. Ti ariv 1.8 milion 75 mil e inn fer enn profi par lao 1.8 milion roupi. Mr Speaker, ozordi nou war sa lopozision pe vinn donn nou leson pou vinn dir nou ki bizin deklar nou bann assets, nou bann fami. Anyway, Mr Speaker. Par kont, ena enn lot onorab ki fek fini koze, Onorab Loze, li inn dir, Mr Speaker, mo pe servi so bann prop mo, inn dir li i touni. Me mo pa pe konpran la, Mr Speaker. Enn i fer profi 1.8 milion, enn i dir i touni. Me selman par kont, sa mem onorab, Mr Speaker, li ti fer resorti ki dan sa Lasanble, ki biento so bann zanfan pe vinn milioner. Mr Speaker, me sa pei, i pa dan bon direksion. Enn moman ou touni, enn moman ou zanfan pe vinn milioner. Anyway, sa ma kit sa la mem, Mr Speaker. Mr Speaker, eski pou fer sans la pou reintrodwir enn kiksoz ki nou pa ni mem vwar so litilite? Bann manm fami ou mem zanfan, zot bizin santi zot lib pou viv zot lavi san okenn lintervansion ou mem linspeksion lor zot bien prive, akoz i pe osi viol zot privacy e zot drwa. Akoz pa zot ki dan sa pozision politik. Me par kont, si i arive ki ena enn linvestigasion, nou kone ki lalwa i a kapav permete pou rod sa bann linformasion ek ninport dimoun. Mr Speaker, mo konpran akoz zot pe lev zot lavwa sitan for lor sa lamannman ki zot anvi fer, akoz mo santi dan zot letan, Mr Speaker, zot ti fer sa ki zot le. E aprezan zot krwar ki zot fini kone ki LDS pa gagn ankor sa eleksion ki pe vini. Nou pa gagn ankor eleksion. Pa trakase, nou pou gagn ankor. Nou pou ankor la ziska 2030. Prezan zot le vinn ek sa lalwa pli vit posib, akoz zot kone zot pa pou la lane prosenn, pou fer sir ki dapre zot pa gagn ava pran parey zot ti abitie pran. Mr Speaker, mo le fer kone lopozision, nou pa parey zot. Nou pe travay dan enn fason prop. So, ena okenn kiksoz ki anvi met devan, ankor enn fwa mo dir, aret parey, mo pa anvi servi sa mo, selman mo pou bizin dir, Mr Speaker, aret vinn parey bann coward. So, ena kiksoz, vinn met devan, fer enn kes, ann aret zis koze. Ozordi, Mr Speaker, sistem aktiel ki ena la, i bien etabli e kler. Bann zofisie piblik, i deza gagn oblize pou deklar zot prop bien, lintere ek det tou le lane, e sa i asire ki zot pa kapav servi zot pozision pou pran lavantaz personel. Sa sistem i donn lespas pou enn nouvo transparans ki ase pou prevwar okenn konfli lintere ki kapav inpakte gouvernman. Si ozordi, enn ninport dimoun ki sispe ki enn zofisie piblik i pe fer sertin koripsion, sa dimoun i lib pou li al raport avek ACCS e pou mem gagn proteze, kot so idantite pa pou gagn mansione. Pou mwa, sa lamannman devan nou ozordi pa pe amenn okenn benefis pou pei, akoz tou lankadreman i anplas pou siport okenn linvestigasion ki ACCS i bizin fer, i anplas pou siport okenn linvestigasion ki ACCS i bizin fer si i vwar li neseser. Komisioner i ena tou so pouvwar pou fer li. Dan sa ka, Mr Speaker, mo pa vwar li neseser pou amenn lalwa, e alor mo pa pou vot pou propozision pou fer lamannman, kont sa lapropozision, pardon, pou lamannman. Mr Speaker, mo pa pou donn mo sipor pou sa lamannman. Akoz parey mo'nn dir pli boner, Mr Speaker, tou nou ozordi LDS, nou pe travay dan enn fason ki dan latransparans, kot nou pa bizin kasiet nanye. Si ena okenn kiksoz ki zot krwar zot dan dout, zis vinn devan. Mr Speaker, enn madam inn avoy mwa enn mesaz lor mo telefonn. Inn dir mwa, tou voler pou vwar zot kamarad voler. Mersi, Mr Speaker. Mersi, Onorab. Onorab Naidu. Mersi, Mr Speaker. Sorry. Yes, Onorab Lozé. Mersi, Mr Speaker. Mr Speaker, zis enn leklersisman. Sa komanter, kouma ti dir, apre mo lamor, enn zour mo bann zanfan pou vinn milioner. Mo konnen ou rapel tre bien, ti dan deba lor lamannman lalwa cryptocurrencies, kot mo ti pe donn Lasanble enn lexplikasion lor Bitcoin. Mr Speaker, lexplikasion tre sinp ki mo ena pou sa, mwa, kan mo ti koumans aste Bitcoin, par sou, pa par Bitcoin antie, ti an 2015, enn Bitcoin ti vo 430 dolar ameriken, 430, 57 sou. Ozordi, i vo 70 milion. 70 000, sorry, 70 000 dolar. Mo pe donn lexplikasion. Stick lexplikasion lor ou zanfan, sa ki neseser, silvouple. Mo pe zis explik sa bann ki asiz deryer dan laklas, parey Onorab Romain, ki tro bet pou konpran kiksoz ler i tande. Mo pe donn li enn ledikasion, Mr Speaker, ki asorti lor ban deryer, i a vinn devan dan laklas. Inn toultan bet li. Mersi. Onorab Naidu, ou ena laparol. Bon apremidi, Mr Speaker. Ah wi, Segner. Be, si ou sitan interese dan Bitcoin, amenn enn motion akoz lor Bitcoin. Onorab Naidu, mo donn ou laparol. Nou pa lor Bitcoin, ok? Nou lor proze de lwa ki'nn gagn amene par Leader Lopozision. Exakteman. Ki santi koumkwa inn travay vreman dir, kot inn fer enn copy-paste bann provizion legal ki nou kouma enn Lasanble, nou ti'n repeal. Alors, li'nn travay, li copy-paste, mama travay inn fer, de tou sa letan ki'nn dan Lasanble, premie bill ki amene, ou demann lepep Seselwa, kote eski pe amenn Sesel? Koripsion, ler nou pe koz lor koripsion, CPI, Corruption Perception Index, Sesel inn sorti 18em, lor enn baz mondial dan lane 2024. Ena 180 pei ki sa lorganizasion i assess ki bann paramet legal ki an plas pou zot kapav determine kote eski sa pei i tonbe, e Sesel dan lane 2024 inn achieve pli o ran dan sa lindex an sa ki konsern koripsion. E si Onorab Pillay, sa letan ler sa nouvel ti'n sorti, ti'n devret kapav ekri sa lorganizasion pou exprim so bann konsern an sa ki konsern pozision dan lindex ki Sesel inn tonbe, si ti vreman interese vizavi sitiasion an sa ki konsern zofisie piblik. E nou konnen pou dir ki nou pe, anefe, nou dan enn lane eleksion, e nou konnen bann topik parey i vreman sansasionel, kot ler zot detourn larealite e zot sey vann enn kiksoz avek lepep Seselwa, anou realize pou dir ki sa pep i enn pep ki matir, i enn pep ki devret balans toulede kote, i enn pep ki devret kapav fer enn distinksion ant sa ki vre e ant sa ki ou kapav dekrir koman mansonz. E ler nou pe regard sa form atraver SI 23 ki nou, nou bizin ranpli toulezan, i kouver enn kantite laspe ki konsern bann assets, bann liabilities avek bann lintere biznes. Tou dimoun i kapav gagn akse avek sa dokiman pou zot kapav pas ladan zotmem. E zot pou war i ena enn provizion kot i dir, "Asset in other names. Do you have assets in the name of any other person?" Alors, mo'nn tann sertin onorab lot kote latab ki kontradir zot bann koleg lot kote latab mem, kot zot inn fer referans koumkwa mwa kouma enn dimoun ki dan sa pozision piblik pou pas sertin bien lor mo madam, si an ka mo ena enn zanfan demin, mo pou pas lor sa zanfan. Se sa kalite retorik ki zot, zot pe sey avanse. Be si dan sa form i fer provizion pou sa, mo pa war ki manier sa bann kiksoz ki zot, zot pe dir pou arive. Onorab John Hoareau inn ilistre pou dir ki i ena plizier morso lezislasion ki asire ki nou tou ki dan sa pei Sesel, nou respe lalwa, e si nou pe avanse dan lavi, kot nou pe gagn bann assets lor nou non, ouswa lezot ankor, nou pou bizin fer li dan enn fason ki bien. Ler nou pe koz lor beneficial ownership, POCA, AML/CFT, e mem ACCS, ler nou'nn pran sa morso lezislasion, nou'nn pas anba ACCS, se akoz se sa komision ki pou desarz sa responsabilite pou fer linvestigasion lor okenn individi, e sa i aplik pou osi politisien. E se pourtan pou sa rezon ki nou, nou'nn fer sa travay dan sa Lasanble. I paret ki enn bann ki pa ena enn lavwa pandan tou sa lannen, ozordi se zot ki pe vinn koz lor latransparans, se zot ki pe vinn donn nou enn lektir lor koripsion. Dernie group dimoun ki devret vinn donn nou enn lektir lor koripsion, se sa parti ki zot, zot form parti ladan pou pandan 60 an. Zour koz lor TRNUC, zot dir, "Pa donn nou letan sa, mo pa ti la, mwa." Tousala zot dir. Selman, zot pa pare pou rekonnet bann kiksoz ki'nn arive dan lepase, e pou enn parti ki koz lor latransparans, pa tro boukou letan pase, ti ena enn kestion ki enn zournalis inn demann dirizan parti US an sa ki konsern valer sa tranzaksion kot zot ape sey vann later, e li inn dir, "Sa mo pa pou kapav disclose." Selman zot koz labous plin lor latransparans. Nou tou nou konnen pou dir ki zot ape sey vann later, ki enn parti politik, anou reflesi bien, enn parti politik inn akimile atraver tou sa lannen ki zot inn o pouvwar. Be kote eski sa later inn ale, si pa ti pou zis zer sa parti politik, pou gard li vivan, servi larzan, parey zot pe sey fer la, atraver lavant bann propriete pou aste vot. Zot sitan dezespere ki zot bizin aste vot, Mr Speaker, akoz zot konnen ler i konsern lide, ler i konsern enn lobzektif global pou nou kapav avans Sesel delavan, se pa lot ki parti LDS ki ena lespri pou nou kapav amenn Sesel delavan. Zame eski nou'nn war zot pe bouz okenn lide konstriktiv ki ou kapav dir, vwala enn solision ki zot, zot inn prezante, ki nou kapav konsidere pou bouz nou pei delavan. Zame eski nou'nn war enn lopozision ki mank sa kapasite, sa fakilte pou zot kapav avans Sesel delavan. Tou sa ki zot pe sey fer, se zis fer nou bouz an aryer, me kot lepep Seselwa inn arive, nou, nou pe dir no turning back, Mr Speaker. No turning back, akoz nou tou nou konnen dan lepase, mannyer politisien ti kapav abiz son pouvwar pou non selman gagn enn morso later, me enn kantite morso later lor so non, e ozordi nou pe poz kestion pou dir aksion i devret gagn pran. E zisteman, zot pe argimante pou dir koumkwa nou, nou pou bouz serten bien lor nou spouse, lor zanfan, me listwar inn demontre pou dir ki se enn prezidan ek enn zanmi ki nou pou kapav pran sepa konbien milion dolar, e ozordi kes i ankour. Se anba sa ladministrasion ki nou pe war kes pe al ankour a sa ki konsern bann size ki relie avek koripsion. Lepok lontan, zame nou'nn war enn kes pe al ankour vizavi bann ak koronpi dan sa pei Sesel. Se anba sa ladministrasion kot nou ena sa kouraz pou nou kapav fer lesansiel. Rapor Oditer Zeneral anba nou ladministrasion, wi, ena serten defi ki ankor existe, me nou pa pe war milion e de milion ki pe gagn mal zere atraver bann individi ki ena responsabilite, ki pa'nn deservi sa responsabilite bien, e se pourtan pou sa rezon ki lepep Seselwa inn donn nou enn manda. E pou sa Onorab ki'nn koz lor non zabitan Roche Caiman, i bliye pou dir si ti first past the post, i pa ti pou la dan Lasanble, me avek 44 e kek poursan vot, inn koze pou dir nou, nou la pou fer pli bien. Wi, nou pe fer pli bien, boukou pli bien ki zot, e se zabitan de tou nou bann distrik respektif ki pou determinn sa, ler zot pou desann pou vote. E mwa, mo fier a sa caucus la, akoz mo konnen lafason ki nou, nou travay. Mwa, mo fier vizavi zefor sak manm dan kabine, inkli prezidan avek vis-prezidan, i mete pou nou kapav bouz Sesel delavan, Mr Speaker. Mr Speaker, ler nou pe regard sa size dan limem, nou tou nou konnen pou dir ki lintansion lopozision se zis pou sem konfizion parmi nou pep. Zot pa la pou edik nou pep lor sa ki esansiel. Zot sinpleman la pou detourn lespri nou pep, me nou konnen kot nou'nn arive, dimoun i azir dan enn fason konsian, zot konn listwar nou pei bien e zot konnen pou dir ki nou, si an ka ena okenn dout lor nou, lor lot kote latab, fodre ki zot swiv bann prosedir an plas pou fer sir ki ena linvestigasion pou amenn enn kes ankour pou lesansiel gagn fer. Pa zis lev enn papie pou dir zot ena laprev kan zot pa zame soumet sa dokiman pou nou vwar. Si zot vreman interese dan sa proze de lwa, ki nou, nou pa pou vot an faver, savedir sa Bill pa pou pase. Si Onorab Pillay vreman interese, zot tou lor sa lot kote latab, zot vreman interese dan sa proze de lwa, mwa mo dir, soumet tou lor non selman zot, zot zanfan, zot madam, zot tonton, zot tantinn, met dan enn dokiman piblik, met dan Libreri Nasional. Akoz se sa ki zot pe demande zot. Ok, kantmem ena access to information pou enn dimoun gagn akse avek linformasion, kantmem ena tou sa linstitision pou fer travay lor bann individi, zot, zot oule ki, koman bann dimoun, bann zofisie piblik, bann linformasion i devret aporte piblik. Me si zot oule fer sa, be ranpli sa dokiman atraver sa 23, fer tou zot manm fami ranpli, al depoz sa dan Libreri Nasional pou lepep Seselwa war. Akoz sa lalwa avek nou pa pou pase, akoz li pa fer sans, Onorab Pillay. Mo pa konnen akoz ou pa ti amenn enn lot proze de lwa kot nou pe war nou pe bouz Sesel delavan, kot nou war tou dimoun pe dir, ya, sa morso lezislasion i fer sans pou Sesel ek Seselwa. Pa amenn bann kiksoz ki retrospektiv, ki le tourn an aryer e lezot ankor, akoz avek nou, li pa pou marse. Si zot, zot vreman interese dan latransparans, deklare pou dir konbien zot pe sey vann sa bout later ki Msye Dokter Patrick Herminie inn dir pa pou kapav devwale. Dezieman, devwal tou zot bien ki lor zot non, zot zanfan e tou lezot ankor, depoz sa dokiman dan Libreri Nasional, parey mo'nn demann pou enn deziem fwa pou fer sir ki antre dan zot lespri e zot walk the talk. Mersi, Msye Speaker. Onorab Bistoquet, ou ena laparol. Mersi, Mr Speaker. Bon apremidi, Mr Speaker, tou koleg onorab e tou dimoun alekout. Mr Speaker, Bill ki devan nou ozordi pe propoz enn lamannman dan Act 40, 2021, kot fami imedia e msye ouswa madam marye, sa de trwa dimoun dan servis piblik pou deklar zot bann bien. Sa lalis i konpri Prezidan, Vis-Prezidan, Speaker Lasanble Nasional, Minis dezinyen ki konmela i apel Minis Prensipal, bann minis, lider zafer gouvernman, lider lopozision, Depite Speaker, manm Lasanble Nasional, mer lavil e konseyer konsey distrik. Mr Speaker, sa ki mo ti ekspekte LOTO vinn fer, se revwar sa lalis e azout plis pozision ki bann individi i deservi lor sa lalis, akoz mo krwar i ena boukou plis lezot bann pozision kle kot sa bann individi zot travay direkteman avek piblik e merit deklar zot bann bien. Mo pa ti ekspekte LOTO pou amenn fami enn plizoumwin politisien dan sa zafer, ki li sa individi i pa neseserman pe deservi enn pozision kle dan nou repiblik, ki pa fer li neseserman en public person. Mr Speaker, anou aprezan regard vreman sa Bill. Premierman, Mr Speaker, Onorab Irani inn dir ki ler zot ti ena mazorite, zot ti pas lalwa pou deklar asset. Me Mr Speaker, sa lalwa Public Persons Declaration of Assets, Liabilities and Business Interest, i apel Act 26 of 2016. Sa lalwa ti pase par Lasanble an Desam 2016, e eleksion parlmanter ti fer le 8 a 10 Septam 2016, e nou konnen ki se LDS ki ti ena mazorite 15 lor 10. Alor, se LDS ki ti ena mazorite ki'nn pas sa lalwa. Mr Speaker, nou sa bann resers ki US i fer, ni mem ziska zot bout nene nou pa krwar ladan, akoz nou, nou fer vre resers. LOTO e Onorab Lemiel inn fer referans lor manifesto LDS. Wi, premierman, LDS an 2016 inn fer pase sa lalwa. Dezieman, an 2021, sa lalwa inn gagny revize e i ena bann linstitision ki'nn gagn ledan anba LDS osi. Bann linstitision tel ki ACCS, ki ti ena zansiv anba mazorite US. Pov li, li ti pe sey morde avek so zansiv. E nou'nn vwar ki anba mazorite LDS ki'nn gagn ledan pou li morde. Mr Speaker, mo'nn ekout tou bann lintervansion US. Onorab Loze inn esey anbet sa pep pou donn nou swadizan Loze ki mannyer i ete. Mr Speaker, be ozordi lepep i bizin kone ki Onorab Loze inn la depi komansman Lasanble 2020, e i pa ankor deklar so asset pou lane 2024 e 2023. Alor, Mr Speaker, sa i montre. Eskiz mwa, ou pe dir enn kiksoz. E laverite, Mr Speaker. Ki Onorab Loze pa'nn deklar so asset? Non. Si sa ki ou pe dir, mo pe zis advise ou ki mo war li inpe difisil pou zistifie sa. E la ankor, mo pe invit ou pou pa fer alegasion personel lor enn dimoun. Ok? Mersi. Mr Speaker, i vre, pa enn alegasion. Wi, mo'nn fek dir nou, nou rod linformasion. Ale. Kontinie, Onorab Moris. Mr Speaker, sa i montre ki kantite anbet sa pep zot anbete. Eski ou enn dimoun ki pli onet ki ena Sesel, Onorab? Mr Speaker, ek sa inn servi linpresion nou politisien, nou pa gagn fouye e pa bizin fer deklarasion. Non, Onorab, pa nou, me se ou ki pa gagn fouye e pa fer deklarasion. Se ou ki refize. La mo pe demann ACCS pou pran enn aksion, Mr Speaker. Se li ki dir, Mr Speaker, se Onorab Loze ki ti dir enn zour devan sertin zofisier FIU dan enn meeting ki nou ti ladan, ki mannyer ou kapav travel Dubai avek assets lor enn pen drive. Me Mr Speaker, se li ki'nn met so lekor dan sa bann sitiasion si ozordi i dir pou dir FIU pe fouy lor so kont. Se pa nou. So, Onorab, order. Order. Onorab, ena serten alegasion ki ou pe fer ki mo pa tro konpran, mo pa tro swiv. Selman mo pe dir ou ankor, mo pe dir ou ankor, mo pa oule alegasion personel dan sa diskision. Ok? Mersi. Mr Speaker, selman mo kapav substantiate tou sa ki mo pe dir. Akoz mwa, depi mo'nn vinn dan Lasanble, mo bizin tou lazourne pe update mo kont e sa ki pou mo zanfan. Se Onorab Loze ki'nn dir a haute voix dan sa Lasanble ki anba LDS, son zanfan kapav vinn milioner. Se son labous ki'nn fer difikilte son zanfan, me pa gouvernman LDS e pa ni mem nou lor sa kote latab, Mr Speaker. Mr Speaker, ler mo'nn asize e ekoute, inn kontradir tou sa ki loto inn dir. Inn konplent ki konmela zot fouy lor son kont, kont son zanfan, pou son madam. Be eski se pa sa ki zot pe rode laba lot kote latab? Se pa sa ki sa Bill pe demande, pou fouy lor kont ou madam, lor kont ou zanfan? E alor, zot pe zis kontradir zot lekor, Mr Speaker. Mr Speaker, loto inn fer gran gran diskour, kot li ti pre pou tonm azenou bor son latab. Inn vinn avek enn lalwa telman extrem, kot ninport ki i ena drwa al rod linformasion lor bien sa 11 pozision dan sa lalwa, san okenn konplent formel ki kapav gagn investigate e san okenn rezon. Mr Speaker, kestion ki mo ena pou Onorab Loto se, eski depi 2021 ou'nn lead by example e atas enn annex avek ou deklarasion aset e met bann linformasion ou madam ek ou zanfan pou lane 2021, 2022, 2023 e 2024? Si wi, met li an piblik e tou dimoun a war ki ou pe vreman walk the talk, Onorab. Mr Speaker, lepep Seselwa ti antann lintervansion Onorab Flory Larue dan Bidze 2025. Onorab Larue ti mansionn sif saler e tou bann benefis Onorab Loto i gagne. Nou tou lor sa kote latab, nou ti antann li kot li ti dir, "Mr Speaker, sa i mo linformasion prive. Ki manier ou kapav permet Onorab amenn sa an piblik?" Alor, atraver ou, Mr Speaker, mo pe demann Loto si vreman onet anver son Bill ozordi dan son repons. Dir avek lepep Seselwa ou saler e tou lezot benefis, inkli sa larzan palto ki ou gagne. Letan ou fini, dir avek piblik dan ou repons saler e benefis ou madam e saler e benefis ou zanfan. Alor, lepep Seselwa, met pare, nou pou antann laverite, akoz dapre dernie deklarasion piblik fer par US, zot gagn zis 5 roupi. Mr Speaker, anou regard enn kou ki ti pase anba US ler zot ti o pouvwar. De plizanpli, nou'nn aprann ki manier sa pep ti gagn vole, ki manier inn ena linzistis e boukou krim. Kestion ki lepep Seselwa i merit pe demande se, eski zot ti met tou zot aset lor zot madam ek zanfan? Anou vwar enn kou. Dan sa Lasanble, atraver FPAC, nou ti aprann ki manier enn ansien minis dan US, Msye Dolor Ernesta, ti aste 72 morso later. Nou'nn aprann ki manier inn met sa bann later lor sa bann individi, kot inn donn zot larzan pou aste sa bann later, e apre inn reaste sa bann later, kan ti son mem larzan ki'nn fer tou tranzaksion. Eski sa bann dimoun ti son madam ouswa son zanfan, ou mem fami pros? Koripsion 10 ektar later pou 65 000 roupi, eski ti enn tranzaksion ant fam ek zom, ek zanfan, ek fami pros? Mr Speaker, nou'nn antann ki manier bann aset ti gagn vole e transfer lor bann lakonpagni tel ki Alga Grace ek son laferm Ostrali ek bann ti ti bout later. Alzarello, ki manier Msye René ek son bann dalon, tel ki Msye Valabhji, ti vol Leta atraver SBC, atraver SMB, tel ki 50 milion dolar ki Loto mem ti sipoze al rode, me li ankor la mem. Onorab, evite komant lor zafer ki ankour, silvouple. Proze Kamaron, Intelvision, e boukou, boukou lezot ankor. Koripsion par zot bann dalon ki ti gagn les pase. E ozordi, Onorab Pillay, i le vinn donn nou leson. Mr Speaker, parey mo'nn mansionnen pli boner, LDS inn ede pou etabli bann striktir apropriye kot zot inn donn ledan. Anti-Corruption Commission, koni koman ACCS, Human Rights, Ombudsman, FCIU, e mem enn zidisier endepandan. Mon kestion ankor enn fwa se, eski i ena okenn konplent kont okenn politisien ki'nn gagn raporte kot ACCS ouswa lapolis par LOTO ouswa enn so bann manm? Eski LOTO inn al kot okenn sa bann linstitision ki mo'nn mansionnen pou li al raport okenn sa bann lakizasion ki zot pe fer la bomatin? Mr Speaker, se politisien ki dan politik. Boukou politisien, zot zanfan e mem zot pros i deside reste andeor sa bann boulvers politik, mem si zot donn enn sipor emosionel sa dimoun. E nou bizin kapav disting kiksoz. Enn lexanp, Mr Speaker, ozordi nou pe sey pouse pou ankouraz plis madam vinn devan dan politik. Enn konparezon, enn madam la andan inn fer enn zanfan avek enn misie. Ozordi zot nepli ansam e sa madam inn move on e marye e kre son fami. Sa misie osi inn move on e i ena son fami ki stab. Me sa misie inn deside pou get dan welfare son zanfan ki zot ena ansam e inn donn li enn asset. Sa propozision ki LOTO inn fer la, se ki papa sa zanfan osi pou bizin vinn amenn linformasion son fami akoz inn vinn enn mayon. Ki diskor sa pou kree dan sa fami ki pe viv trankil? Ki linpak sa pou ena lor relasion sa zanfan avek son extended family kote son papa? Eski sa zanfan pou bizin sibi lekonsekans ki son mama inn deside vinn dan politik pou donn enn koudme fer pei bouz pli devan? Mr Speaker, pou mwa sa lamannman, i zis pa fer sans. Si LOTO avek son tim, zot konn okenn ka parey zot bann akizasion, aktielman napa nanye ki anpes zot amenn enn rapor ouswa aksion kont enn individi anba lalwa aktiel. Okenn aksion kont fami enn politisien i kapav gagn amenn devan lazistis. Parey i ena laba inn dir touni, eski ozordi nou pou anbet sa pep e nou pou bizin tir fami enn dimoun touni an piblik akoz zot lafin pouvwar? Politisien i gagn elekte par lepep. Alor lepep, pa met okenn dimoun koronpi o pouvwar, parey nou'nn vwar bann ki'nn fer koripsion kot Abday partou kot inn pase. Me Mr Speaker, nou tou nou bizin rann kont sa ki nou deklare. E Onorab Pillay, si ou ena enn problem, met enn ka devan e i ava gagn investigate. Mersi, Mr Speaker. Mersi, Onorab. Bon, mo krwar nou bizin pran poz la. Nou a repran deba apremidi. Mo krwar nou konsian pou dir nou ena enn meeting avek Attorney General ki pou 1 er. Alor, mo propoze ki nou rezwenn 2h15, akoz sa meeting i sipoze al 1 er ziska 2 er. Nou a donn enn tigit letan pou sa e nou a repran 2h15. Mersi.